Kardan adam yapalım. Burnuna avuç takalım. Üşüyorsa eğer boynuna atkı saralım. Şarkı hatırladın mı? Yani ben anca var ya bu kafamdakiyle böyle girerim. Şimdi bana diyecekler ki Beste abla senin o kafandaki şeyle ne alakan var? Civcive mi özendin? Aa Beste abla civcive özenmiş. Hayır. Bunu bana civciv taktı. Neden çıkarmadım derseniz civciv şu an hasta. Evet yine hasta. Artık bir kod bulalım hani civcive geçmiş olsun yazıyorsunuz ya. Kısaltıp falan yazabilirsiniz. Alınmayız. Çünkü sürekli hasta oluyor. Bu kış ama geçen kış bu kadar hasta olmamıştı. Galiba bu kış bebeğime iyi bakamıyorum. Ve bugün IKEA tavukları yiyorum. IKEA'dan bu tavukları hazır aldık. Soslu tavuk. Yanında patates kızartması ve soğan halkası. Tam kızartma günü değil, kızartma günü de olabilir ama tavuklar çok güzel kokuyor. Ve hemen de başlamak istiyorum. Civciv arkada yemeye başladı bile. En küçüğünü aldım bakın. Umarım tadı çok güzeldir. Civciv'e sormayacağım ama yine de çok güzel hareket yaptı böyle. Bak bak nasıl sıcak. Oo. Yalnız bayağı sosluymuş bu. Ikea'nın bu tavukları orada o soslu mu oluyor yukarıda yediğimizde? Yok. Bu kadar değil sanki ya. Barbekü sosu koyuyorlar onun yanına. Bence onlar sossuz. Ama bu çok güzelmiş. Allah. Kafamdaki şeyi videoda çıkarmayı düşünmüştüm ama çok üzülür diye çıkarmayacağım. Arkadaşlar sizce de yakışmamış mı? Vallahi bana soracak olsanız ben hiç yakıştıramadım. Yani şu tipime bak, makyajıma bak, kazağıma bak. Tam bir kış girl'üm şu an. Kafamda 2 tane pompon var. Ne alaka? Niye kışı Türkçe söyledin? Winter girl. Kış girl. Hakikaten kış girl Ne ne? kadar büyük o ya? En büyük patates midenin bestesine indi bile. Midenin bestesine mi? Ay bestenin midesine. Ama midenin bestesi benim için daha uygun bir tabir biliyor musun? Midenin bestesi var. Tamamen bir mide gibiyim. Ve bu açlık benim başıma o kadar çok şey açtı ki. Bununla ilgili bir anı anlatacağım size birazdan. Ama şu an yani kargosunu bekleyen, çok pahalı bir şey almış da kargosunu bekleyen biri gibi. Ne mesela size ne diyeyim? Bu da acılı ketçap. Sevgilisinin geri dönmesini bekleyen, eski zamanlarda yaşayan bir yaren gibi, askerdeki sevgilisinden mektup bekleyen bir insan gibi notumu bekliyorum. Hala hoca açıklamadı notumu. Çok güzel. Cücü'nün notu açıklandı. Güzel almış. Hocalarımız var. Benim hocam girmemekte ısrar ediyor. Ve kendi ağzıyla dedi ki 40'ın altında notlar var. O geceden beri diyorum ki acaba benimki 40'ın altında mı? Hayır ya. Cece de beni rahatlatıyor sağ olsun. Hayır ya hayır ya diye. İnşallah öyledir. Sen kaç bekliyorsun? 40. Nasıl bu kadar? Gerçekten 40 bekliyorum. Gerçekten. Evet. Niye ya? Yani beğenmedi bence. Bilmiyorum beğenmedi. Seçmiş ama. Güzel diye seçti çizimlerimi. Story'de gördüyseniz biber çizimini falan seçti. Çok güzel. Ama işte bilmiyorum belki de orada vize zamanında beğenmedi. Kendi şeyi. Story'de gördünüz mü? Baby Yoda'yı izliyoruz biz. Dizinin adı Baby Yoda değil tabii ki. Mandalorian. The Mandalorian diye bir şey. Tam öyle mi okunuyor emin değilim ama çok güzel. Mandal. Mandaların hikayesi. Aksiyon dizisi. O yüzden Civciv'e dedim ki sen kesinlikle beğenmezsin. Ben de sevmiyorum aksiyon. Ama Civciv özellikle hiç sevmiyor yani. Çok önyargılı başladım diziye ama gayet de çok hoş bir diziymiş. Bir oturuşta 2 bölüm izledik. Siz de çok tavsiye Zaten ediyorum. Yani bölümler kesinlikle çok izleyebilirsiniz. Ama biz yani Civciv'le bir tane Star Wars filmine gitmişizdir. Onunla da tesadüf oldu diye gittik böyle can sıkıntısından. Bunu çok beğendik. Bu arada Yasin gitti. Sevindin mi üzüldün mü? Sevinmedim de üzülmedim de çünkü tahmin ediyordum Yasin gideceğini. Survivor. Survivor başlıyor.
Yasin severler, bence siz üzülmeyin. O çocuğu Survivor'da daha iyi izleyeceksiniz. Çünkü yemek programıyla ne alakası var? Acı'nın neden böyle bir Taner Tolga Tarlacı, ondan sonra Yasin gibi tiplere Tur sempatisi abi. var? Sempati değil, neden biliyor musun? Çok izleniyor çünkü. Başımıza böyle insanları ünlü etmesinden yıldık. Yasin Ha, bana kötü bir çocuk gibi gelmiyor ama Yasin'e doğal diyenler var ya. doğal Çocuk mı? Diyarbakırlı mıydı? Diyarbakırlı mı ne? Kıbrıs şivesiyle konuşuyor ya. Ha, öyle Ve önceki programda direkt elinizde tespit var. Pardon canım, sözünü kestiğim için. Normal konuşuyor. önceki program dediği bir ara Kısmetse Olur'a katılmış. Aynen. Ay harika. Cici hapşuracak. Allah seni kahretsin Beste. Kaçtı hapşırı. Bak yine yemeden yarım yarım koyuyorsun oraya. Yine göreceksin yorumları. Dur tamam. Yiyorum ya. Yemiyorsun. Dışarıda insanlar aç. Onun haricinde bana dediler ki dizi izliyorsan falan söyledim. Neyse, ben o zaman yemek sorunundan başıma gelen o iğrenç olayı anlatayım. Biz lise sonundayız. Uludağ'da kampa gittik, tamam mı? Bildiğin ders çalışma kampı. Bir otele yerleştirdiler bizi. Bunu daha önce anlatmıştım, o kampla ilgili bir anıyı. Ama bu farklı. Sabah 7'de kalkıyoruz. 8'de deneme oluyoruz. Gece 11'e kadar ders çalışıyoruz. Sabah kahvaltı yapılıyor. Öğlen öğle yemeği, akşam yemek. Arada da çay ve kruvasan falan veriyorlar. Bu kadar. Sonra da odaya gidip yatıp uyuyorsun. Bizim tayfa var şimdi. Civciv, Can var. O da yakın bir arkadaşımızdı. Bir de ben varım. Bir de Sude diye bir kız arkadaşımız var. Biz genelde dörtlü takılıyoruz. Ne zaman? İşte yemekten. Koskoca 24 saatlik bir günün 15 dakikasına beraber takılıyoruz. Çünkü sürekli inek gibi ders çalışıyoruz. Daha ikinci gün ben gece acıktım. Akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yemedim ve çok acıktım. Ders çalıştırmak da beni ekstra bir acıktırıyor zaten. Dedim ki dışarı çıkalım. Bakın, dışarı çıkmak yasak. Gizlice noodle alalım. Başka abur cuburlar alalım ve gelelim onu yiyelim, öyle yatalım bari. Çünkü ben uyuyamayacağım. Civciv de tamam dedi. Can zaten hiç umurunda bile değil. Tamam dedi o da. Keşke orada da böyle tavuklar olsaymış. Biz Sude'yi orada bıraktık. Dedik ki bizim olduğumuzu anlamazlarsa sen bizi idare et orada. Çıktık dışarı. Navigasyon var. Migros var. Migros'ta 24 saat açıkmış. Migros Jet diye bir şey. Uludağ'ın ortasına çıktık. Migros'a doğru yola koyulduk. Ama salaklar şunu hesap etmiyorsunuz. O telefonlar bir süre sonra çekmemeye başladı. Üçümüzün telefonu tabii ki dağda, nasıl çeksin telefon? Gitti, koptu, hiçbir şey yok. Direkt orada çarpı görüyoruz. İnternet yok, arama yok ve her yer kapkaranlık. Biz böyle bir kaldık önce. Migros'un nerede olduğunu da bilmiyoruz. Navigasyondan gideceğiz. Telefonların şarjı da bitecek neredeyse. Bir tanemizin flaşını kullanıyoruz. Birden dışarılardan sesler gelmeye başladı bu sefer de. Kurt sesi mi desem, ayı sesi mi desem, civciv ayı demişti. Ben kurt dedim. Biz orada var ya neredeyse altın o kadar korktuk. Migros'a gitmemiz gerekiyor ama bildiğiniz Uludağ'ın ortasında biz kaybolduk ve civciv ağlamaya başladı. Yine. Ondan sonra bizim çok akıllı Can kardeşimiz dedi ki, burada 1.90'da onun. Şuradaki tepeye doğru yürüyelim, ben civcivi omuzlarıma alayım. Civciv Migros'u görürse göstersin yönünü, biz de oraya doğru koşalım dedi. Arkamızda artık ne varsa, bir hayvan var, bilmiyoruz. Ben de tamam dedim. Civciv zaten ağladığı için hiçbir şeye katılmıyor. Gittik biz, orada çıktık, civcivi aldı omzuna. Bakıyor ağlayarak, bir de diyor ki bir yandan, o kadar çok ağlıyorum ki göremiyorum, ışıklar birbirine karışıyor. Baktırdık biraz, Migros'u gördü ama bak hala o kadar açız ki o Migros'a gidecekken asla geri dönmek yok. Ama biz bir şekilde koşa koşa oradan Migros'un yolunu tuttuk. Hala telefonlar çekmiyor. Biz gittik o yöne doğru. Koştuk bir baktık. Allah'ım, Migros kapalı. İnternette yazıyor ki 24 saat açıktır. Tabii açıp gösteremiyorum da internetimiz çekmiyor. Bana Can'la Civciv bir anda küfür etmeye başladı ya senin de. Küfür ediyorlar çünkü kaybolduk, orası da kapalı, hiçbir şey de alamayacağız. Neyse o kadar korktu ki Civciv. Dedim ki tamam, gelin geri dönelim ama aklımın bir köşesinde hala ne var biliyor musunuz? Başka market mi bulsam acaba? Hala akıllanmıyorum.
Bu bizim. Eksi 25 puanımıza mal oldu. Onu da söyle. Eksi 25 puan neden? Aslında eve bile gönderebilirlerdi. Nasıl yırttık onu da anlatayım size. Gittik oraya. Can dedi ki hocam dedi. Bizi bekliyorlar kapıda. Bu arada sağ olsun Sude de bizi çok güzel idare etmiş. Hocam dedi arkadaşımız çok sıkıldığı için ağladı. Civri de ağlayınca gözleri filan şey böyle. Bildiğin hala şişik orada duruyor. Biz de onun canının sıkıntısı geçsin diye dışarı çıkardık filan dedi. O sayede bizi eve gönderilmekten kurtardı. Ama Civciv de bütün gece ağladı. İnanamıyorum uyumadı da hiç. Ben de aç yattığım için ağladım. Ya var ya yemek yüzünden neler oldu. Ertesi gece de aynı odada kaldığımız bir tane kız vardı. 3 kişi beraber kalıyorduk. O kız da böyle arkadaşımız ama hani çok yakın değiliz. Beste gece acıktığı için kızın Bursa'dan getirdiği abur cuburları mini buzdolabından aşırıp yedi. Ve sonra kız odaya geldi, baktı şeyler yok filan. Kıyameti kopardı sonra. Bu ne ya, kim yedi bunları filan diye böyle kıyamet kopardı. Beste'nin dediği şey şu, tamam ne kadar abart parasını vereyim. Ödeyeyim ne kadarsa ödeyeyim. Olay şu dağın tepesinde başka parasını versen alacak yeri yok. Çıkmak yasak zaten. Ama var o kadar iyi yaptım ki o kız çok sinirimi bozmuş da. Şu kız yavrum duşa girecek çok zeki sanıyor ya kendini. Koşa koşa gidip önce o duşa falan giriyor. 2 kişi kalsak Civciv'le çok iyi anlaşacaktık. Ben hiç soğan halkası yemedim. Allah. Bu son 3 soğan halkamız mı? Yoksa bana mı 3 tane getirdin? Yo, 3 tane kız. İyi sağ ol teşekkürler. Sana da vereyim bir tane. İstemiyorum. Bu arada var ya kaç tane yedim ya ben? Çok güzelmiş bu. Kaç liraya aldık biz bunu? Soracaklar çünkü. 25 miydi? Öyle bir şeydi sanırım. Galiba 25. Bir paket var bayağı çok var 1 içinde. kilo. 1 kilo aynen. Çok güzel bir tavuk. Tavsiye ediyorum. Bunu da şey yapın. 25 ile 30 lira arasında bir şey olması lazım. Çok güzel harika. Ikea'nın gıda bölümünde dondurucuda satılıyor. Midyeler kalkmış. Neyse videon çok durgun oldu. Hiçbir şey anlatamadım. Başıma gelen kötü şey anlattım. Ama sadece bir tane. Bence Hı. onu da kimse dinlemedi. Çünkü oraya gelene kadar çok sıkıcı oldu. Şu an kimse yok mu diyorsun videomuzda? Hayır. İyi o zaman da bunu kaçıracaksınız. Biz Civciv'in videosunda yılbaşı ağacı tasarlayacağız. Yakında. Aman ne büyük bir şey kaçırdılar. Niye canım kaçırdılar bence. Zaten seni üzdükleri için ben daha hiçbir şey demiyorum. Neden beni üzdüler? Sürekli bir yorum. Kötü yorum. Civciv konuşmasın. Yo, sürekli kötü yorum atmıyorlar. Sen hater mısın? Ben mi? Ay yok canım ben çok seviyorum Beste. Kartal onu. Bana sürekli kötü yorum atmıyorlar ki. Hayır yani üzülme. O şekilde değil. Öyle dedim Beste. Yani Civciv'in konuşması hakkında çok kötü yorum atılıyor. Öyle dedin de. Yo, çok kötü yorum atılmıyor. Ben genelde görüyorum. Kötü yorum mu? Canım hayır. Ya iyi yorumla kötü yorum arasındaki oran tabii ki çok açık. Fark pardon. Kötü yorumlar çok az. Evet, çok atılıyor dedin az önce. Konuşman hakkında sürekli bazılarından şikayet var. Yanlış söyledim. Çok zaman sürekli artık- Civciv konuşmasın O demiyorlar. zaman artık konuşmayacağım. Civciv'le dün gece bir kavga etmişiz. Bir ediyoruz var ya küfürler yağıyor bir yandan. O bana vuruyor. Evet ben de Civciv'e vurdum bu arada. Ama asla tüm gücümle değil. Ya gerçek zannedecekler. Şöyle bir kavga. Bildiğin birbirimizi gıcık etmek için yani bilerek yapıyoruz. Birbirimizin kötü özellikleri. Civciv benim burnumdan giriyor. Yok işte boyum varmış, sıskaymışım ama hiç popom yokmuş. Ben onun kötü özelliklerinden giriyorum. Ama gayet bir saatte sürdü yani. Bir an gerçeğe dönecek sandım ben. Aynen. Bana ettiği küfürleri asla unutmadım. Ne oldu? Kim ben? Batuhan gibi. Masterchef'teki.
Ama hala onu tutuyorum. Umarım kazanır. Survivor'a gitmezse bu arada. Çok güzel. Yine laf yiyeceğimi biliyorum. Tavukları bitirmedim Beste. Ya sıcak oldu biliyor musun? Şu an burası sıcak oldu. Üstüme kazağa bak. Yün. Çok güzel, ben çok beğendim. Sözde Ay helal. Kapatacağım, olaya bak. Kapattım. Dur. Yahu. Aç. O zaman el sallamadan gideceğiz. Tamam. Tamam mı? Ama öyle yaparsak bizi linç ederler. Yok. Güzel yavrum. Tamam, geçtik minik Yodam. Baby Yodam. İyi kapadığın iyi olmuş. Diye kapattım da geri keresi. Tutuyorum çünkü kendimi. Videonun sonu. Bak. Benim minik Baby Yodam. Hadi aç annem. O Baby Yoda Beşik'teki öyle yapıyor mu? Ben Baby Yoda mıyım? Evet. Bu da mı benim? Aç şunu. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz like atın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.